Gweithio i wella. Lleisio pryder am y gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru. Nod Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru yw darparu gofal a thryniaeth o'r safon orau un, ond weithiau efallai na fydd pethau'n mynd cystal â'r disgwyl. Pan fydd hynny'n digwydd, dylech fynegi eich pryderon wrth y staff sy'n gofalu amdanoch neu sy'n eich trin er mwyn iddynt fedru edrych ar yr henaeth o'i le a cheisio'i wneud yn well. Mae hyn yn digwydd drwy broses gweithio i wella Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru. A phwy y dylwn ni siarad am fy mhryder? Y lle gorau i ddechrau yw siarad â'r staff i'n gofalu amdanoch neu eich trin cyn gynted â phosib. Fe allan nhw geisio datrys eich pryder ar unwaith. Os nad yw hyn o gymorth neu os nad ydych chi'n awyddus i siarad â'r staff, gallwch gysylltu ag aelod o dîm pryderon yr ymddiriedolaeth neu'r bwrdd iechyd. I leisio pryder am wasanaethau gawsoch chi gan eich meddyg teulu, eich deintydd, eich fferyllydd neu choptegydd, fel rheol dylech chi ofyn i'r practis ystyried y mater ar eich rhan. Os yw'n well gennych chi fodd bynnag, gallwch ofyn i'ch bwrdd iechyd lleol wneud hynny. Mae gan bob ymddiriedolaeth neu fwrdd iechyd dîm pryderon. Gellir dod o hyd i'w manylion ar wefan iechyd yng Nghymru. Beth fydd y tîm pryderon neu'r practis yn ei wneud? Bydden nhw'n gwrando ar eich pryderon i geisio i datrys cyn gynted â phosib. Ymchwilio eich pryderon a siarad â'r staff oedd yn rhoi gofal neu driniaeth i chi. Eich rhoi mewn cysylltiad â'r person cywir i'ch helpu. Rhoi gwybod i chi am eich canfyddiadau ar hyn sy'n mynd i gael ei wneud am y peth. Rhowch wybod i'r tîm pryderon neu'r practis os oes arnoch angen wybodaeth neu ohebiaeth mewn fformat arall, fel print mawr, breil neu sain. Pa mor fuan y dylwn ni ddweud wrth rhywun am fy mhryder? Mae'n well sôn wrth rhywun am eich pryder cyn gynted ag o bob modd, ond fe gewch chi dat 12 mis i wneud hynny. Os oes rhagor o amser wedi mynd heibio ond bod resymau da dros yr oedi, mae'n bosibl y bydd y tîm neu'r practis yn dal i allu delio â'ch pryder. Pwy sy'n cael lleisio pryder? Gallwch leisio'r pryder eich hun. Os yw'n well gennych, gall gofalwr, cyfaill neu berthynas eich cynrychioli, ond bydd gofyn i chi roi caniatâd ysgrifenedig ar gyfer hyn. Oes modd i mi gael cymorth i leisio pryder? Oes, mae Gwasanaeth Eiriolaeth Annibynnol y Cyngor Iechyd Cymuned yn darparu cymorth cyfrinachol yn rhad ac am ddim. Beth fydd yn digwydd ar ôl i chi leisio pryder? Bydd y tîm pryderon neu'r practis yn cysylltu â chi ac o bosib yn cynnig cyfarfod i drafod eich pryderon. Ymchwilio eich pryderon ac yn siarad â'r staff oedd yn rhoi gofal neu driniaeth i chi. Ceisio ymateb i chi o fewn 30 diwrnod gwaith o dderbyn eich pryder. Os nad oes modd iddynt ymateb o fewn y cyfnod hwnnw, byddant yn egluro pam ac yn eich hysbysu pryd y gallwch ddisgwyl ymateb. Efallai y bydd angen mwy o amser i ymchwilio i rai pryderon. Beth os ydych chi'n anfodlon o hyd? Os nad ydych chi'n hapus ag ymateb y bwrdd iechyd, gallwch gysylltu ag Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru.